Wangkai Binindram Natraga Kuling Wangkai Singa Yang Badagi Samtarakpa Wangkai Mayum Sagaigi Miron Nipan Subadalaiba Misakne Mahaki Apokpagi Mingna Wangkai Lalhanba Pukran Bane Amasung Apokpina Taloy Ahum Lon Bagi Yai Maoibi Hawam Chanu Kambi Hainakawi Mahak Apokpi Mamagi Masanupa Ahanne Amasung Pokminnaba Manaw Gaura Kauba Senapati Pamthon Pawo Iramba Ama Pokminnadaba Mayamba ni Tulasi Amasung ni Mai Kauba Amadi Manaw ani Omba Amasung Balabadra Kaubaga Makoy Masin Manaw Taruk Pokpagi Mayayni Wangkai Binindram Masiso Poirei Maitei Leibaki Pambal Makutna Paina Ningtho Kubam Dubu Mihoba Laitana Maidingo Singtang Kombagi Mapam da Kathokiba Mishakne Mahaki Angang Weringai Punsigi Maramda Karigumba Warwal Amatta Pangbangamde Aduga Mahakna Mahima Sing Tamakpa Amasung Ozaguru Kalakpagi Maram Masida So Wapam Amatta Tengnabangamde Adubo Mahaki Punsida Thokliba Thaudok Wathok Amasung Werakiba Pibam Pirepsing Asida Midyang Tamlakpadade Mahak Naha Weringai Matamda Mahima Sing Ningtina Tamlakpa Amadi Magi Matam Aduda Satnariba Haitaba Kangdaba Yadraba Amasung Thadok Hundok Padraba Mahima Sing Weriba Huyen Lalongi Weba Mahima Sing Asida Mamanaba Misak Thonglakpa Miyoini Haibasi Ningtina Kangmangame Amaromda Wangkai Binindram na Poklugadawriba Wangkai Mayum Sagay Asina Maitei Kunaida Wangkai Singayang Bagay Kathokpagi Kudon na Mafam Amakanduna Lakpa Amasung Maitei Ningtho Macha Singna Tawbimal Kangna Ikai Kumnariba Sagay Amasung Sagay Macha Ama Oiba Amadi Mahaki Mathakta Laikiba Mapa Mapu Singna Poirei Maitei Laipaki Laingak Laikalonda Thaudang Laurakpa Amadi Laingak Longi Phamnaiba Sing Yaiskol Lakpa Chong Khanba Hanjaba Hiang Loi Hanjaba Pukranba Asina Chingba Oiduna Leipak Thaudang Laurakpa Amasung Leipak Thaugai Purakpanina Maitei Ningtho Macha Amadagi Tadaba Mahima Singi Thak Amasung Chang Leiba Tarame Amukso Mahakpu Pokpiriba Mapa Ibungo Asina Poirei Maitei Leipaki Pukranba Oina Lengak Thaudang Saruk Yarambanina Mahak amasung mahaki masin manaw sing asi matamdugi chatnariba mahi masing aduda yamna changkhona mak natrabaso haithoi singthoiraba yaknaba laloi maming nairaba ama lamba tawbada nok loidabagi thaki mahi masing adudi heiba tabane Wangkai Kuling Binindram masina mahaki masin manaw singi maraktagi khwaidagi hena haithoi singthoiba amasung leipak miyamna sakhang maikhang-bagi thaktale Wangkai Kuling Natraga Binindram na Matam Karadang Poirei Maitei Laipaki Laingak po Oiramba Sinara Natraga Laingak po Oina Kalakibagi Magun na Sinara Haibagi Are Pakangdriba Mawang Mataw Amana Mahakasibo Atup Pasaktam Amagi Masak Laibagom Launay Mahakasibo Maidingutubi Saray Rong Bagi Aron Bamasano pa Amalay Kibagi Saktam Duni Launay Adubo Wafam Masi Kaday Yaw na Chumbagi Haibadugi Wafam Dadi Kudam Changdam Utuna Jebangi Jemai Dadi Tambiramdre Tawaigo Masung Sagaygi Chanalon Chat Amasung Chatlam Lutingi Paring Dadi Mahaki Mami Tabagum Tawri Mahaki Atupa Saktamgi I Paudi Lairen Marum Kawadi Charay Rong Bagi Wane Kango Charay Rong Badi Takna Khada Sadan Bada Pakang baga ko mapanda oknagadabane Lengtho pakang bana wa haibiram gadabane Charay rong ba nang thupkiya Asumna haibiram gadabane Adubo hairabaga manay Wangkai Koiremba ya school lakpasu yaurakpa adubo ubada pakang bana hairaklagadabane He charay rong ba nangi loinarakpa Wangkai rakpa Koirembada Saray rong baning thau nangi I piramo hairam gadabane lepna khango I aduna hayeng chakkamada magi ina pansano hairam gadabane
ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯒ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯦ ꯊꯨꯞꯈ꯭ꯔꯒꯗꯕꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯅ ꯇꯛꯅꯈꯥꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯕꯗ ꯃꯇꯨ ꯑꯀꯣꯏꯖꯝ ꯆꯅꯨ ꯊꯥ 5 ꯃꯤꯔꯣꯜꯂꯤꯕꯕꯨ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕꯗ ꯄꯤꯈꯤꯌꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃ ꯄꯣꯛꯈꯤꯌꯦ ꯂꯥꯔꯩ ꯂꯥꯊꯨꯞ ꯀꯧꯕꯗꯤ ꯑꯁꯤꯅꯦ ꯈꯪꯉꯣ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯀꯣꯏꯔꯦꯝꯕ ꯌꯥꯏꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯂꯥꯛꯄ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯃꯄꯥ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯄꯨꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯃꯕꯨꯙꯧ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯇꯨꯕꯤ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯒꯤ ꯇꯥꯂꯣꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯀꯣꯏꯖꯝ ꯆꯅꯨ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯂꯩꯃꯇꯣꯟ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯔꯥꯛ ꯂꯩꯃꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯇꯨꯕꯤ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡꯒ ꯑꯀꯣꯏꯖꯝ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛꯀ ꯆꯥꯟꯅꯔꯝꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯇꯨꯕꯤ ꯆꯔꯥꯏꯔꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯀꯣꯡꯌꯥꯝꯕꯕꯨ ꯑꯀꯣꯏꯖꯝ ꯇꯥꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯎꯠꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯂꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯡꯇꯥꯛ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯃꯥꯟꯍꯟꯕ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯧꯅꯩ ꯃꯥꯡꯇꯥꯛ ꯋꯥꯔꯣꯜ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯏ ꯇꯤꯟꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯑꯣꯏ ꯇꯤꯟꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯤꯡꯕꯨꯟꯗ ꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯄꯨ ꯈꯪꯂꯒ ꯇꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝ ꯀꯌꯥꯃꯔꯨꯝ ꯂꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯔꯣꯜꯁꯤꯡꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯃꯁꯥꯗꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯅꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯄꯨ ꯃꯇꯝ ꯈꯔꯗꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥ ꯇꯧꯔꯝꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯇꯤꯡꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯒꯨꯟ ꯍꯦꯟꯒꯠꯍꯟꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯁꯤꯡꯍꯥꯁꯟ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯃꯛꯇꯅ ꯁꯤꯟꯅꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯅꯥꯇꯩ ꯃꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯃꯔꯨꯞ ꯃꯄꯥꯡꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁꯥꯎꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯅꯆꯤꯡꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯥꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯨ ꯈꯥꯡꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯍꯟꯖꯥꯅꯕ ꯂꯩꯇꯅ ꯆꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯈꯨꯂꯤꯡ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯐꯅ ꯄꯟꯈꯠꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯏꯇꯤꯍꯥꯁꯀꯤ ꯃꯌꯥꯏ ꯆꯟꯕ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯡꯀꯛꯀꯤ ꯁꯥ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯕ ꯃꯤꯔꯩꯄꯥꯛ ꯃꯆꯥ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯑꯋꯥ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯆꯍꯤ 10 ꯂꯥꯟꯗꯥꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏ ꯌꯩꯈꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯍꯤ 10 ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯍꯤ 8ꯇꯤ ꯀꯨꯝ ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯁꯍꯔ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡ ꯃꯦꯗꯨ ꯁꯝꯁꯣꯛ ꯃꯠꯁꯦꯝ ꯗꯕꯌꯦꯟꯅꯆꯤꯡꯕ ꯍꯟꯅ ꯅꯩꯈꯥꯏꯕ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯁꯥꯒꯥꯡ ꯊꯨꯒꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀ꯭ꯌꯥꯡꯃꯨꯗꯣ ꯄꯦꯒꯣꯗꯥꯒꯤ ꯊꯣꯡꯕꯥꯟꯗ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯀꯪꯂꯥ ꯑꯣꯜꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯂꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄꯗ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯀꯣꯟꯕꯥꯎ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯥꯒꯩ ꯂꯤꯡꯈꯠꯅꯕ ꯀꯟ ꯊꯧꯔꯕ ꯑꯂꯧ ꯄꯌꯥꯅ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯆꯥꯗꯥ ꯅꯧꯗꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯣꯟ ꯇꯨꯝꯈꯠꯂꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯤꯔꯥꯟ ꯃꯃꯥꯏ ꯆꯨꯝꯈꯠꯂꯛꯄꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯃꯩꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯡꯂꯝꯃꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯩꯆꯥꯛ ꯃꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯕꯗ ꯂꯩꯕꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯅꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯒ ꯃꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯠꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯁꯥꯡꯊꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝꯗꯨ ꯑꯣꯏꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯁꯦꯡ ꯄꯨꯡꯁꯦꯡꯗ ꯆꯪꯖꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯟꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1763-63ꯗ ꯑꯋꯥꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯋꯥꯀꯣꯡ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯨꯔꯥꯔꯤ ꯊꯥꯔꯨꯔꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯕꯤꯅꯤꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯊꯥ 22ꯔꯣꯝ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯁꯦꯟ ꯁꯥꯕ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅꯥꯒꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯖꯒꯗꯥꯅꯟꯗ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯤꯕ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯈꯨꯂꯤꯡꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯑꯋꯥꯗ ꯆꯠꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ
ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯟꯕ ꯃꯆꯥ ꯈꯨꯂꯤꯡ ꯀꯔꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯣꯛꯈꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯁꯥ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯁꯥꯖꯦꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯧꯔꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯤꯠꯅ ꯁꯪꯁꯪꯅ ꯎꯍꯧꯔꯕꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯄꯥꯈꯪ ꯌꯪ ꯐꯒꯠꯂꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯍꯛꯇꯛꯇꯒꯤ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯤ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯕꯔꯃꯥꯗ ꯀꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯁꯤꯠ ꯁꯥꯏꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯈꯨꯕꯝ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯗ ꯆꯍꯤ 4ꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯨ ꯃꯥꯏꯈꯨꯝ ꯎꯞꯄ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯃꯄꯥꯟ ꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯂꯤꯡꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯀꯦ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯃꯐꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ 1ꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯨ ꯃꯤꯇꯣꯞꯀꯤ ꯍꯛ ꯃꯠꯄꯒ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯍꯛ ꯇꯥꯟꯕꯒ ꯆꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯆꯍꯤ 6ꯀꯤ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇꯤ ꯃꯤꯐꯠꯇꯁꯤꯡꯕꯨ ꯂꯩꯄꯥꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯍꯦꯟꯖꯜꯂꯛꯄꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯆꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗ ꯂꯦꯞꯄꯁꯤꯡꯕꯨꯅ ꯃꯅꯥ ꯃꯊꯨꯝ ꯄꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯍꯤꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯋꯥ ꯆꯩꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯐꯝ ꯂꯤꯡꯈꯠꯇꯨꯅ ꯆꯩ ꯀꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ ꯃꯌꯥꯒꯨꯝ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜꯒꯤ ꯁꯥꯐꯨꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ ꯂꯥꯟꯁꯤ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯅꯪꯗꯨꯅ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯕꯔꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯂꯥꯟꯗꯥ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎꯗꯤ ꯊꯤꯡꯀꯨꯖꯝ ꯑꯃꯨꯒꯤ ꯀꯨꯝꯁꯣꯛ 1930 ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯊꯥꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯖ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯅ ꯁꯥꯏꯈꯣꯝ ꯈꯥꯕꯝ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯁꯝꯖꯣꯛꯂꯣꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡ ꯁꯤꯖ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯃꯣꯡꯕꯤ ꯖꯥꯝꯕ ꯅꯍꯥꯔꯨꯞ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯇꯨꯃꯨꯂꯝ ꯂꯥꯂꯝ ꯑꯅꯤ ꯑꯃ ꯑꯋꯥꯅꯕ ꯆꯠꯂꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯦ, ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯇꯥꯅ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯛꯑꯦ꯫ ꯍꯤꯌꯥꯡꯒꯩ ꯊꯥ 19ꯅꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1959ꯒꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ 2ꯁꯨꯕ ꯆꯌꯣꯜꯒꯤ ꯏꯔꯥꯏꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯔꯥꯝꯕꯅ ꯑꯋꯥꯅꯕ ꯁꯥꯟꯅꯦ꯫ ꯄꯣꯏꯅꯨ ꯊꯥ 3ꯅꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯇꯦꯡꯒꯣꯜ ꯀꯥꯞꯅꯩꯌꯦ꯫ 11ꯅꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯄꯣꯛꯄꯗ ꯂꯩꯁꯥꯡꯈꯣꯡꯗ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖꯅ ꯁꯣꯛꯅꯕꯕꯨ ꯉꯝꯗꯗꯨꯅ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯇꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 4ꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯎ ꯅꯥꯏꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯈꯨꯂꯤꯡꯉꯦ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯕꯔꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯆꯩꯊꯥꯔꯣꯜ ꯀꯨꯝꯕꯥꯕꯒꯨꯝꯕ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖ ꯋꯦꯡꯗꯁꯨ ꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯈꯠꯂꯒ ꯕꯔꯃꯤꯁ ꯒꯦꯖꯦꯇꯔꯗ ꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯣꯟꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯒ ꯁꯣꯏꯅꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯁꯤꯡ 7ꯒ 18ꯒ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯚꯥꯔꯠ ꯁꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯕꯨ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯗꯣ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯑꯋꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯂꯥꯎ ꯄꯌꯥꯅ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯔꯥꯝꯕ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ, ꯃꯇꯣꯟ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯅꯟꯇ ꯁꯥꯏ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯤ ꯁꯉꯥꯏꯊꯦꯜꯗ ꯂꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯆꯍꯤ 2-3ꯗ ꯖꯌꯅꯒꯔ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯉꯥꯏꯊꯦꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯥꯡ ꯆꯤꯡꯖꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯆꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯝꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯄꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯟꯕꯥꯟ ꯂꯩꯄꯥꯟ ꯍꯟꯅꯕ ꯂꯩꯔꯤꯡ ꯈꯨꯂꯤꯡꯈꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯔꯥꯝꯕ ꯒꯧꯔꯁ꯭ꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯌꯥꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯏꯟꯅ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1958ꯒꯤ ꯆꯍꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯃꯔꯥꯝꯕꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯨꯝꯂꯒ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯨꯕꯔꯥꯖ ꯚꯩꯒꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪꯈꯣꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯤꯡꯊꯣꯟꯁꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯀꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯑꯁꯤꯅ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯀꯨꯞꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁꯥꯟꯅ ꯎꯕꯅ ꯃꯩꯇꯩꯒ ꯑꯋꯥꯒ ꯂꯝꯕꯥ ꯇꯧꯅꯕꯗ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯅꯣꯞꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯒꯤꯅꯤ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤ ꯃꯔꯥꯡ ꯀꯥꯏꯅ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗ ꯊꯧꯁꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯔꯥꯖꯅꯤꯇꯤꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯆꯨꯞꯂꯣꯝꯗ ꯊꯝꯂꯛꯄ ꯇꯥꯈꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯝꯂꯛꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥꯞꯇ 1952ꯗ ꯃꯄꯥ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯔꯥꯟꯗ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯃꯥ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯃꯛꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ
Maitai ningthau macha saba chit chaina samser gi mateng loduna matamdugi British East India Company Bengal nongpok amasung nongchup khaidoktringay da leiriba authority da mahakpo maram chumdana Manipur gi ningthau singhasan-dagi amasung Manipur dagi tanthok pirakle mahakki ningthau khubam hanjin hannaba honabada mateng pangbiyo haina wakat chelan khatkre awasi Chittagong da leiba Chittagong factory gi mapu Harry Barrels na chitsai gi wakat che sigi achummaran thirakpagi lamdang dagi maidingu chingthang khombana phanglame awasi dagi maidingu chingthang khombana masagi hak leitaba ningthau oiningba I matumdagi chaunaba yokpirakpa mapabu hatpa amasung masabu masana masak khangjadaba khanglabasu mamai shawun tokpa amadi mahakna hatkraba mapagi macha sabagi maikhum uppagi maramda sugaina khangalunabagi damak amasung achumbagi maikeida awasingi mayokta darkar leiriba tengbangdu phangnabagi rajniti gi lambi lengkhatnabagi wafamsing panduna Kristapta 1964 gi July thada miga wangangnabada haithoi singthoiba Bengali macha Haridas Gosaibo Mr. Harry Barrels unaduna wari sanarunaba Chittagong da tharami Haridas Gosaina maidingona iba chitsaibo karigidamakta maitrabaki ningthau phambaldagi leipak miyamna singthakribano amasung Manipur dagi tanthokpa haijillaga chenkribano haiba Barrels ki city gi paukhum piba city amasu puduna chalame hairiba Haridas Gosaina Chittagong da laktuna mabungo singthang khombagi city adu kusinnaraga maidingo singthang khomba sina maitrabaki ningthau oipham thokpagi hak amasung maram pumnamakto santokna liraga mafam aduda amasung British ki miyoi sing aduda mari leinariba misak singa ningthina khana nainarame amasung tanarame hariba Haridas Gosai wafam singa si taraba matungda British East India Company ga authority sing aduna Chittagong da leiriba chitsai gi mafamda wahang pauhang kharadi tawki haibasi soidraba wafamne Haridas Gosaina maidingo Bhaigasandrana ningthau oibagi wafam ase British na yaraba manana himang saduna tawsinnabani haina British na pharaba amasung mawa laudraba matungda awasinga lamba tawnabada maitrabakna nopliba amadi kanagumba amagi karigumba kharagi tengbang darkar oiribadu hodoktuna British East India Company gi mateng nirami hairiba tengbang si pinanaba natraga maitai Males ki rajniti gi mari lingkhatpada hanana mangjaunana thijin humjinbagi mathau changbadu lokhatnaba British singna Haridas Gosai de khanghalame Haridas Gosaina mahaki mabungo singthang khombana sinarakpagi matungina British singi mateng asi asupki matik thuna darkar oi madudi awasingna Kristapta 1938 gi matung asida thujinna landaraklabada maitai singna marei pak ngakna bagidamakta yamna thuba nongmai paiba lanmi lup amagi mathau changi baramasina Haridasna taksin bagi matungina British East India Company gi officer singna Manipur da British officer singna dai talaiba amasung manungi inquiry tawbagi wafam thuna paikhatnaba sinduna Haridas Gosai ga loinana British officer sing Manipur da thoraknaba sin langlame hariba sigi paringda Kristapta 1968 gi September October da British officer ahum Haridas Gosai ga loinana Manipur da laklamni hariba makoi ahum asigi maming mathadi khangbangamdre adubu makoina Manipur da tha 13-15 rom leirambasi makoibu atithi oina seba tawbiba amasung loina kiba maitai pangalgi telanga khanba mayom haina leiramba sina sakhi oiri amasung saitharol kumbabada piriba warol sina su takli madudi nausek pam singbangi kumsok 1934 Kristapta 1938 lamboi Haridas-na telanga loinare ngarang yanba panlengi kumsok 1934 Thairen tha Kristapta 1938 gi February March ta
Manau Ibungo Singthang Khomba Jubarasna Lamboiba Haridas Telanga Sung Loinana Sekpau Naye Sekpau Ngame Lan Yamna Pare Hariba Males Masa Singasina Ta Taramari Taramanga Laiduna Maitrabak Meklegi Yengba Yaba Mapam Punamak Yang Silaga Han Kiduna Makoi Matak Twangba Sing the report Tagale Hariba report Sida British East India Company ki Bengal the Labor Authority ni Yabiraduna Kristap Lising Magasatret Humpuni Toigi September gi Tarik Tara Marida Matamdugi Manipur Sarkarna British East India Company ga Amaga Mateng Pangnabagi Warol Ibayana Che Sem Saraga Nakala Nimakna Sahi Tonaduna Lenga Klon gi Mari Linkat Kirami Haribayana CSC Roy Wapam Masida British Singna Mekle Gilanmi Loinana Awasingi Matak Talandaduna Awale Pak Lausilaga Makoigi Marup Maidingo Zoi Singthang Komba Vegasandra Maharaj Po Awale Pak Apumbagi Mapu Ehanbagi Wa Pau Yauri Adubo Maidingo Singthang Komba Sina Kristap Talisinga Magasatret Humpuni Toida Ningtau Pambal Tadok Kivana British Singna Yanasi Edu de Yauri Wapam Singado Tabakwino on top pada Pantake Maidingo Marambana Anirak Suboina Ningtau Wairabada Kristap Talising Magasatret Humpuni Toida Maitei Males Anina Yanakiba Wapam Singado Amuk Nauna Hudok Naduna Maka Samtanaduna Matamdugi Kwairakpa Ibung Siza Ananta Saina Luching Duna British Kilam the Chalaga Amukana Anobayana Se Sahi Tonarami Masigi Matungina Kristap Talising Magasatret Humpu Humdoigi Mars Tada Mr. Harry Verelski Makada British Landmi Lup Ama Manipura Laknavagidamak Sitagong Taduklame Amasung Makoina Sahi Sigi April Tada Kasargi Khas Porda Tunglame Adubu Sahiduda Nankatna Sangsilak Panongzu Pantana Chot Launa Inin Kavana Makal Maka Ayamba Leina Tinana Lanmi Kangbu Adubu Yamna Kudong Tihalame Makoina Khas Porasi Haksang Patabalamni Haiduna Barak Turelgi Oitang Batorban the Leba Zainagar Kawamapam the Lansang Hongdok Tuna Lairame Matamasida Bengal Ginawap Mir Kasim Gilan Tolakpa Amasung Maduda British Landmi Yambagi Darkar Lairakpana Manipurom the Laklamba Mr. Barrels Nalusingba Landmi Lupto Zainagar Dagi Hankirame Hariba Sigi Matung Dadi Kolkata the Lairiba British Singa Ipau Amat the Paunabangam Kidre Amasung Maidingo Singthang Kombana Amukana Ningtau Weraga Mahakna Tokpa Matauke Asumna Ahan Balinkat Kiba Maitei Maleski Ras Niti Mari Edu Tatki Maidingo Singthang Kombana Kristap Talisinga Magasatret Humpu Humdoigi August September da Amukana Ningtau Pambal Kakirame Adubo Kristap Talisinga Magasatret Humpu Mangagi January Thada Awasing na Manipur da Landarake Amasung Kutkan Pangalaba Awaning Tau Seng Pung Sen Gilanmi Sing Aduga Lan Pam Mayok Yanabada Maitira Duna Maitai Lepak Kuntak Lan Siki Hariba Maitravak Tak Pasigi I Paudi Laisram Gangaram Gi Kumdi Sok Lisinga Magasatruk Marifutaruk Wakching Thada Ibungo Siza Hari Saran Senapatina Awana Basale Tumu Kaitenda Awaga Sokna Babungam Daduna Sele Naharub Hazari Ketri Saitainaga Ani Masihawe Pairen Kunipani Iraida Maharaj Awana Basale Kakching the Tengol Saye Saruna Pan Saduna Awaga Yamna Kana Soklaye Ngam Daduna Chele Baji Haridas Balakchan Nakan Bahazari Ahumamalan Pam Dayana Duna Lehowe Lepak Tae Haribalana Sidagi Maidingo Chingthang Kombade Mayang Lepak Kasarda Manem Siza Hari Priya Garbaniwas Maharaj ki Laima Maibam Chanuna Pokpi Ngobram Saigi Machanna Ongba Kasari Dima Saning Tau Hirambe Sorgi Masanupa Harisandra Narayan Sandikari gi Mapam da Chenduna Lairambadagi Mahaki Mama Sigaloinana
ahom ningthau chau surempha sargadeva rajeswar singhi manakta satkiduna ahom leipakta changjafam lauduna leikhi aduga maitai pumnamakti moirang ningthau khelai nongnang telhaiba khelembagi masanupi sija samjanibu awa tangdoi ningthauda thajaduna mahaki khudong chana naba tholiba yumphamdugi marum thuptuna moirang lomda haithaduna leirame taunariba matamdugi Manipurgi salangi thongdokki khongjen sing asida wangkhai Binindram su yauribani ahanbagi Kristapta 1965 dagi maitai leipakna khuntak lansi nang libasi Kristapta 1968 phawbani haibayai hariba chahi asida maidingu chingthang khomana ahom ningthaugi mateng lauduna maitrabak amuk khana handokhi maidingu asina matam asida Kristapta 1968 gi anganbada sangai thenda thengtharaklaga sangai prauda konung oina panki Kristapta 1968 asida maidingu chingthang khombagi mamaga pokminnaba mama moirang ningthau khelembadu masanna pokpa mamakpu masamak yauna maitai ningthau haplaga misau changduna ona tainaba thabak torakpadagi mahakna maitrabaki ningthau oina awa konungda chatlubadagi halakpada maitai lanmi singna khari labukta marmagi mangsa khunjaugi nongsupta nongga hanki chahi asida maidingu singthang khombana ahom ningthaugi tengbangi tobimal khangba uttuna mayambung gaura syamna poklambi sija kola laima phongda lokpi ahom singna saji mita tai haiduna kuranganayani haina mingthonbi si thajaduna thinki Kristapta 1968 maidinguna chajingda konung hongduna palingaida awa ningthauna maku moirang ningthau hatkibagi pau phangbadagi maitai macha ani sinai bagana syam amasung moirang jam khagindrabu lami singhalaga awalan mi tharaktuna landa hanki hariba sidagi maitrabak anirak suba oina khuntak leitakhe amasung maidingu singthang khomade kasarom da sian khirame aduga maidingu singthang khombagi mama ton thongbam chanuna pokpa manau ibungo babanandabo awada jamin noina pirame aduna maitai leipak se numit kunni di kontak lan siduna kanglei pumtak takhe Kristapta 1968 gi maitrabaki kontak basida maitai masen sohanaba kaya thokhirame mathangi chahi Kristapta 1963 sidade awasingna makoigi makhada maitrabaki laingak paning thau happa hauke amasung khwaidagi ihan hanba awana happa maitai ning thausi ibung sija nanda senapati ni adubo mahakna mahaki mamati nadaba taurem chanuna pokpa kulila nanda bo leipak ngakhalam laga mahakti awada leikhi adubo Kristapta 1963 thoigi April thada maidingu chingthang khombana Manipur da tholaklame aduga lengak liba kulila nandana me thagi thayaida maidingu bo mong banba umangda khurum jaraga ningthau phambal katkhi maidinguna madudagi maitai konunglen kanglagi manungda haigagok makhongda sangai saduna palame adubo Kristapta 1963 gi January thada awasingna amuk khana landaraklame awagi landa singaknaba maidingu masamak chattuna lan thengnababo awasingbu thingba ngamlamde aduga hariba sahi asigi February gi 3 suba chayonda maitai leipak kaikhi maidinguna handaksu mayang leipak kasarda lanjena khirami maidingu chingthang khombagi sana haktakke 3 suba Manipur gi khuntak pasida awasingna maitai gi konunglen kangla tha manga leiduna awasingna leipak panduna lerami makoina imphal kanglei thadoktuna chalamdaida maidingu garbaniwas ki manaw ibungo khamlangba pansaba wangkhairak pagi machanupa Govinda Sai gi nupi ahan hobam saitebati na pokpa Bhagavanta Singh hana ya school lakpo irambabu ningthau haptuna leipak nga khalame adubo Kristapta 1963 gi November thagi aroiba chayonda maidingu chingthang khomba maitrabak ta thoraktuna maitai kanglagi manungda
angom yumpham na leiduna awa singa taisin nanabagi thabak ngangnanaba thaurang lokhalame thaurang singa sigi makhada wakong themba murari bu chahi asigi December gi ahanba chayonda taisin nabagi wa ngangnarunaba awa konungda thakhirame maidingo si lakpadagi ibungo bhagavanta adu matam khara lengak thau puramlaga pothake aduga awa konungda chatluba wakong themba murari Kristapta lisinga maga satret humudra marigi February gi aroiba chayonda Imphal da thunglaki mahakna awa singa yanaba purakpa ngamdabadagi taisinabagi wafam purakpa ngamdabagi wafam taraga amasung awa singna puriba wakhalondugi wasing taraga maidingona Maitrabakta leibasi afaba oiraroi haibasi khangba ngamkhre maram asina maidingo chingthang khombana chahi sigi March thagi ani suba chayonda Maitrabak thadokhi Wangkhai Pukhran ba macha Kuling natraga Binindram Manipur itihas ki thaudok wathok ki khonglei manung asida adum yauduna leirabani lan chele bani lan thengnari bani adubo hak thokna maming panba haunadabagi pandabani adubo samu mayana thindoraklabada mange thenguna yaisinba yade haibaduni magi matam lakpadadi kana sulotuna leiba yade mana manin hektamak nairakpa ngaktani awasingna maitai leibak makoina loi chalabanina makoina leibak ki ningthau hapagi matik mapanggandu paiduna ningthau masa singi maraktagi makoina hapa ningthau singasi mathong kaya chade ningthau hek oikhibaga makoi gi mayokte hektamak tawrei adunadi ningthau masadi nataba meeting amba khutsu adum kanba leipak miyamna su adum ikai khumnaba mioi khanduna Ibungo Bhagavanta Singi Mahut Maitrabak ki ningthau hapnaba thiraklame matam asida mapa mapu singsu lengak longi angam mathaugi paringda lakpa sagai yumnakta so ningthau macha amasung ningthem cha singna ikai khumnaba amadi masagi oiba yenglaba sumatik chajaba Wangkhai Pukhran ba macha Kuling Binindrambo awa ningthau sengpu sengna Kristapta lisinga magasatret humbudra marida Maitai leibak ki ningthau hapki masigi I paudi singsuba hongbagi kumdi sok lisinga magasatruk maribudra taruk kalen thagi taramatoini Kristapta lisinga magasatret humbudra marigi me thagi aroiba chayongi langmai chingda Wangkhai na leipak ngae Wangkhai Binindram na panba telaba matam masi maidingo chingthang khombagi awasingbo langdaina daba honabagi chiraba matamne mahakna so mari phagatnaba honabagi paramda wadi ngangdana amasung khuthekpadi uhandana paikhali haibasi Wangkhai Jagadanandana awaning thauga taisannanabagi wafam ngangnabada thaudang lawkhriba asisu khudam changdam ama oiba yai Wangkhai Binindram gi haktak kasida Manipur itihasta khwai pumnamakna kaungnadraba thaudok mahausa lairembigi upadrap amadi Wangkhai haktak ki ichau haibasine hariba ichau asi mayoknabada Wangkhai Binindram na laipak ki damakta lawkhiba thaurang singde wairangba Anandaram gi kumde sok lisinga magasatruk marubudra taret kalen tha tarani thoini Kristapta lisinga magasatret humbudra mangagi megi aroiba chayonda thangjada ising yamna chawe yum thaina thumdaba kibik thumme hau chahaida lae akoi jampura sukin thaiye mi yamna siye yum loktak yawna tau thaiye mi yum thakta tongba su leye chak yamna lame isingdi phakkon bagum chele phau sangbay amada sen lising kuntra setle kun taret ni sagol senda Ibungo Wangkhai na kaithenda sen thum yenbiye mi amana sen chama thum amathunge hairiba mahausa lairembigi awa khudung thibagi thodok kasida Wangkhai Binindram na laipak miyamda awa tengbang boina
ꯁꯦꯜ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯐꯧ ꯌꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯌꯦꯟꯈꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯤꯡꯊꯧꯁꯤꯡ ꯈꯨꯠ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯒꯔꯕꯅꯤꯋꯥꯁ ꯃꯍꯥꯔꯥꯖꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯀꯤ ꯑꯇꯩ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1763ꯒꯤ ꯗꯤꯁꯦꯝꯕꯔꯒꯤ 3ꯁꯨꯕ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯈꯣꯡꯕꯥꯟꯗꯒꯤ ꯁꯥꯃꯨ 3 ꯐꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯦꯟ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯚꯝꯗ ꯁꯦꯟꯗꯥꯟ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯅꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1765ꯒꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤ ꯊꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯩꯁꯅꯥꯝꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯀꯩꯅ ꯆꯤꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯕꯗꯒꯤ ꯀꯩ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯟꯕꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯎꯌꯣꯛ ꯌꯧꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯥꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥꯗꯒꯤ ꯀꯟꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯌꯥꯏꯐ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯂꯧꯈꯠꯄꯒꯤ ꯊꯕꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥ ꯇꯥꯟꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1763ꯒꯤ ꯐꯦꯕ꯭ꯔꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯂꯧꯈꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡꯗ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1765 ꯑꯦꯄ꯭ꯔꯤꯜ ꯊꯥꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗꯒꯤ ꯆꯥꯟꯗꯝ ꯍꯤꯉꯝ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯣꯡꯕꯤꯖꯝ ꯒꯪꯒꯥꯔꯥꯝꯕꯨ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯆꯌꯣꯜ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯀꯁꯥꯔꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯆꯍꯤꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦ ꯊꯥꯒꯤ 2ꯁꯨꯕ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯀꯁꯥꯔ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯥꯔꯛꯄ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯥꯎ ꯄꯨꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯅꯨꯃꯤꯠ 18ꯅꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎ ꯅꯪꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯃꯔꯩ ꯄꯥꯛꯇ ꯍꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯋꯥꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯏ ꯄꯥꯎꯁꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯄꯥꯛꯀꯤ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯍꯟꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯄꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯃꯤꯁꯥ ꯂꯦꯞꯅꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯏ ꯄꯥꯎꯗꯨꯁꯨ ꯐꯥꯎꯅꯅꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1763ꯒꯤ ꯖꯅꯨꯋꯥꯔꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯆꯌꯣꯜꯗ ꯖꯒꯗꯥꯅꯟꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅꯥꯒꯔ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯊꯣꯔꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯖꯒꯗꯥꯅꯟꯗꯅ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯗꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯐꯝꯕꯥꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯈꯤꯕꯗ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯑꯥꯄꯇꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ, ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯖꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯅꯕ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯊꯥꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯒ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕꯒꯤ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯖꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯃ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯝꯅꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯆꯥ ꯃꯙꯨꯆꯟꯗ꯭ꯔꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯕꯕꯥꯅꯟꯗꯁꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯖꯃꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯁꯥꯅ ꯌꯥꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯁꯦꯟꯖꯝ ꯁ꯭ꯌꯥꯝꯅꯥꯒꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯨꯡꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ 5ꯅꯤ ꯁꯨꯕꯗ ꯑꯋꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯨꯅꯕ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥ ꯖꯥꯇꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯅꯤ ꯌꯥꯅꯕ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯅ ꯑꯋꯥꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯈꯨꯟꯇꯥꯛ 3ꯂꯛ ꯇꯥꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯒ ꯂꯥꯟꯗꯥꯅꯗꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯃꯔꯤꯁꯤ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯁꯣꯛ 1763ꯒꯤ ꯀꯥꯂꯦꯟꯒꯤ 18ꯅꯤ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡꯗꯒꯤꯅ ꯁꯣꯛ 1768ꯒꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 13ꯅꯤ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯐꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯩꯇꯩꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯁꯨꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯆꯍꯤ 18ꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟꯗꯥꯕꯗꯒꯤ ꯅꯪꯈꯤꯕ ꯑꯋꯥꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯟꯗꯥꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯅꯣꯡꯅꯥꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯨ ꯀꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯂꯥꯟ ꯇꯧꯅꯗꯅ ꯏꯪꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯆꯥꯅ ꯆꯤꯟꯅꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇ ꯄꯥꯟꯅꯕꯒꯤ ꯇꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯌꯥꯅ ꯋꯥꯐꯝ ꯂꯦꯞꯅꯅꯕ ꯅꯤꯡꯊꯤꯅ ꯊꯧꯁꯤꯜ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯥब्ꯗ 1763ꯒꯤ ꯃꯥꯔꯆ ꯊꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄ ꯌꯨꯝꯁꯀꯩꯁ ꯁꯣꯛ 1768ꯒꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 15ꯅꯤꯗ ꯀꯁꯥꯔ ꯂꯩꯄꯥꯛꯇꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯡꯂꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯋꯥꯡꯈꯩ ꯕꯤꯅꯟꯗ꯭ꯔꯝꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨ ꯆꯤꯡꯊꯪ ꯈꯣꯝꯕꯕꯨ ꯀꯪꯂꯥꯗ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯑꯣꯛꯆꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯟꯊꯕ ꯇꯧꯗꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯀꯤ ꯂꯩꯉꯥꯛ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯊꯧꯗꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯊꯣꯡ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯉꯥꯛꯂꯣꯟꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯍꯟꯕꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯊꯪ ꯅꯤꯖꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯃꯩꯗꯤꯡꯉꯨꯅ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯃꯩꯇ꯭ꯔꯕꯥꯛꯇ ꯂꯩꯇꯕ
Makoy na laybak sibo matam khara khudum chanba amasung makoy gi oihanningbana mahakpo makoy gi mathang makha thaba lengak oina khalakpada mahak ama leirabadi matu solaba maitai singi khajiktang ngak senba ngamgadra haiduna makoyna haibadu yarure hojikti poirei maitai leibak ki ningthau phambal mapu amasung asengba poirei maitai ningthau laklabanina Numitudagi lengak wayel thaudagi sakti amasung bhar pumba kachari haiduna pukchel tingna ningthau phambal sinarami amaromda wangkhai binandramna maidingu chingthang khombada ningthau phamban sinakhre haiba pawasi tabada wangkhai mayom sagai machin tongba kanna thausing amasung naha pangal fabasingna sawbana mai hoki wangkhai binandrambo apangmani pangdabane Ningthau phambal gi damakta makhutta pairiba thang haigatpa ngamdaba masana ningthau oiraga masagi lamba dubu mayoknaba ngamdabane mahak sagai gi maitala sibane asum hinghanduna leibada matik chadrabani haiduna wangkhai mayum sagai tinakhre aron ba I paudi lona dumak yore wangkhai mayum sagai masa singna Binindram gi maphamda thamliba mityeng ase Maidingu singthang khombasu khangba ngamlami wangkhai mayum mapa macha oiba singna sawba hokhibasi wangkhai jagadanandana awa konung yauruba adudagi hokrabane adubo chin lei thoknaba yadaba wafam amasung thabak oina udriba pauthang oibanina asawbudu phongdokpa yadaduna leinakhibane Maidingu singthang khombana Wangkhai Binindramna ningthau phambal sinakhiba sida yawba maitai ningthau amana loinagadaba hi yai poloi senpot amasung ningthau gi ayok akan oiba lai sing lai ningthau nong saba lai ningthau pakhangba amasung yumjau laire ma laisna Wangkhai Binindram gi maphamda amuk khana pibiki ipuna phambal tongbagi phambal pijet kusu thang na chingba khulai sing Ningthaugi ayokakan lai singi konmai saktam sing pumnamakasi ipugi oina thambiro aigide pumnamakasi amuk nauna langjarage aduga wangkhai gi pankhai pandon gi lamkhai manungda leiriba ukrong yumpham masida haujiktagi hauna pothaduna leibiro mafam masida ipugi sangai saduna panbiyo asi haina Wangkhai mayum sagai masa singge taunariba irang dugi ingit uttuna masagi sajen taunanaba takpiki Wangkhai mayum sagai gi maruoiba matam dugi yumphamdi mabudau puren Wangkhai chinga yangbana lingkhatlamba chinga chingdum gi manakki mafam masini makhoi gi sagai tinaduna horakpada apokpa mapa warabasu Wangkhai lanhanba pukhranba sagai masa singi mamangda ikaibaduna sawba onkiduna Masanupagi mathakta landanabagi thaurangda lanjingba oina chongthoklame makoina Kristapta lising amaga satret humbudra tarukki Mars haugalakpada Wangkhai Binindramna maidingu singthang khombada ningthau phambal sinakhiba numit sok lising amaga satruk maribudra taretki phairen gi tara mangani yumsa kaisa ahingda lan horakhi adubo Maidingu singthang khombana hanadagi pau lowba section thaurang paikhatpa amasung lanhau thingnanaba lanmi thaurang tawduna thambana Wangkhai lanhanba pukhranbana lucingba Wangkhai mayum sagai masa singna Wangkhai Binindram bolehan kiba mafam Wangkhai gi sangai pat maru ukrong yumpham yaudringaida chinga chingdum gi manakta Wangkhai mayum sagai masa singi apunba luptu saikhai ki amasung lanhauda mangjin thaduna changlakpasing amadi makhoigi lanjinglen oirakliba Wangkhai lanhanba amasung mahaki machanupa atai Wangkhai tulasi nimai omba balabadrana chingba singbo maithiba piduna lanpha oina thamkirame hairiba lalhausi pau tabada Wangkhai Binindram yamna nungai khide adubo karamdi tawne thokraba thodokne khamluba yaba natte Asum marangi warep lowbada wakhal khenabadagi thorakpa thodok ngaktane wakhal manarakpagi matam ngaiba tai Wangkhai mayum sagai masa singge Wangkhai Binindram gi mathakta landabagi ihau amasung khongthang sigi maramda mathangi numit sagol senda maidingu singthang khombagi
angam mathausing maruoina ngobram sai ananta sai na chingba chairap ta tinduna khanarami makoina wangkai Binindram se mahaki sagai macha singya sawa nemdri bakai maitrabak ta leibasi afaba oiraroi haina lepnaki amaromda wangkai mayum sagai macha sing adubusu hakthi thokna hek tawbasu yadaba sagai nina Binindrambu matam khara makoidagi nathaiduna thambasina khwaidagi hena phaba pambaini maitrabak asida mahakpu koingak ngaktuna koisen senaduna leibasu oithokloi maram asina seisu su tektanaba linsu sinabagi thausinda wangkai mayum sagai macha singna mahakpu masak uhandaba asauba nemtha hannaba mahakpu matam khara kasar leipakta leihannabagi warep laurame amasung mahakpu mathangi numit maktada mayang leipak kasarda charhankinabagi yathang supirame aduga akai atoi khudong thiba natraga asoka pan thoktanaba mafamdu yauna thilunabagi thorang su taurame wangkai Binindramna mahakidamak leipak ningthongna lokhat piriba thabakto ayet papiramde mahaki sagai leijadraba mahaki imung manung khaktana mahaki sagai oibagum khalaklame aduga mahakna maitrabak thadoktuna matam khara mirei pakta leirugadoriba sida mahakna sagonariba ningthaugi polamsing maidingu chingthang khomana pibiba sing adu puduna chatke natraga kanaguma amada sinaramge haina khankidre mahakna phairengi tarataret ni panba numita sige ahing chuppase mahaki leiphamni haina piriba wangkai ukrong yumpham asigi awang nong chup oirapna leiba sangai pat maruda luraba koma matawrame hairiba koma sina lep thumna luraba matamda laigi lupana saba konmai sing amasung laigi mapot masai sing ado kom manungda hapchinna phumjan kirame hairiba wafam sing asi kana su khanghandana thamkirame aduga mathangi numitta mahak kasada satkirame masigi I paude wairangba Anandramgi kumdi sok lising amaga satruk maribudra taret airen tha tarani pani krisapta lising amaga satret humbudra taruki mars ki ahan ba chayolgi iraida wangkhaibu mayangda changhalle wangkhai Binindramna kasada chalamdaida phumlamliba laigi konmaina chingba singasi mahakna amuk Manipur halaktuna palaba matamdasu sijinaramdaba amasung kanabusu khanghalamdaba male masi aron boina sum leirambadage wangkhai mayum sagai macha Binindramgi sada naudana phongna khanglakhiba amasung phangkhiba si kristapta lising amaga samapan tarani pan khaktadane madudi waikhong rupachandrage kumsok lising amaga sanipan nifu Tawan tha mapani irai kristapta lising amaga chamapan tarani pange August tarik kuntrada wangkhai leikaida thangapat tawbada lep thumna luba matamda laigi mapot masai asuba lupagi konyai mari leirame serjut ki sangai da pusinduna yengnaiye asumna serjut churchan maharaj ki sangai konungda pusinduna matamdugi pandit sing amak chamba tol pisak kumal lambam angang jaw na mairakpam amu khomba longjamba gopal na chingba yaung na yengnaraga wangkhai mayum sagai gi laini mabudau Binindram na phumlambani haiba taktuna wangkhai mayum da pikro haina serjut ki sanaya thang tauthabiraduna wangkhai mayum gi ibo chawba sana konungda chatuna makhoi gi mapot machai singadu lausinjaki wangkhai mayum sagai macha singna inthok piraba wangkhai Binindram kristapta lising amaga satret humbudra taruki mars thada kasarda chatkibado mahak kasargi karamba mafamda leirambage haibasi chap chana khangba ngamde mahak matamdugi kasargi konung khaspurda leiramgani haina thajai maramde matamduda paliba kasargi ningthau Harishchandra Narayana si maidingo chingthang khombagi manem si Hari Priyana pokpane amasung wangkhai Binindrambu kasada matam khara mahaki sagai macha singna sauba nemdriba phawba leirunaba thabasi maidingo chingthang khombagi thaurangne wangkhai Binindramna kasada sahi mariga
tha anirom leiraklabada Maitrabakta leipak mara tappagi phibam phana ningthina mara chelami loinana wangkhai mayom sagai masa singso makhoi asawgi phibam do ingtharaklame hairiba I paw sing asi tabada Binindram so Manipur da haning laklame adubo mahaki saphanaba amasung yai phanabagi lai ningbiriba meidingugi yathang phangdanadi mahakna maning tamna tawning batawba yadri Amaromda meidingu singthang khombana wangkhai mayom masa singi pukning ingtharakpa leipaki leingak thogai da saruk yaraklaba matam masida Binindrambo Maitrabakta halaknaba kausinba yare haibasi khankrabani adubo leingak longi konung hongdok hongjin kunai laining longi Sri Govinda nirpan amasung ibungo sige rasna singba katpagi leipaki harau kumai hodokpa asina chingba sina hektamak kauthokpagum tawrami adubo Kristapta lising amaga satret marifugi Mars April dadi hariba wafam asi ningsing aduna mapu wangkhai Binindrambu Maitrabakta halakpa yare kudong thiningai natraga kalak yengthibagi wafam leitre haina khanghanduna yathang pibikhre yathang siphangmada Binindram hainingai leitana harauba amasung nungaiba phangjaki mahakna kasada chana chinana leiminaba marup mapang singi kainabagi yathang lauduna marai pak Maitrabakta halaklame masigi I paudi takhen ram sarangi kumde sok lising amaga satret supna ani kalen tha tarama thoini leipak pokpa Kristapta lising amaga satret marifugi me thagi aroiba chayongi leipak pokpa taba numit aduda mayangdagi wangkhai Binindram thunglaye mahakna thunglaba matam masida meidingu chingthang khombade Kanchipurda konung oiduna pali amasung mahakna konungda chatuna haibadi thungduna Sirjut Maharaj khurumjaraga pharabasu phatrabasu Sirjutna mahakini haiduna tambiriba yumphamda lakhirame mahakna wangkhai pankhai pandongi ukrong yumpham masida mayum sangai saduna yumlep lakhi wangkhai Binindram asi Manipuri Hindu Vaishnav Samaj ke Nemandi Samaj ke miyoini aduga meidingu singthang khombana hairiba Vaishnav sampradaya sige Ram Gopal Bharagyage laiming lauduna chatlamlabaso Kristapta lising amaga satret humphumanga humputarukki adwaida Paramananda Charjada Guru oiduna Madhavi sampradaya laiming lauduna chatlaga Manipurda Dharma sampradaya si sandokliba rajarsini hariba konbagi Madhavi sampradayagi khwaidigi hena maru oiriba laidi Vishnu Bhagavan ne maram asina meidingu singthang khombana Kristapta lising amaga satret humbudra tarukta awaga lengaklongi yanaba puraktuna leipak mara tapna tangtana lamangdongda konung oiduna panba matamda Vishnu latpa hudokhribani Vishnu gi phura saduna latpadagi haukhibani amasung Vishnu latpadagi amadi Vishnu gi phura leibadagi lamangdongbu Vishnupur haina Kristapta lising amaga satret humbudra taretagi Kristapta lising amaga satret humbudra mapan phawgi manung asida thon khribani meidingu singthang khomana lalamba Vishnu ase pongning thosopha khokhombagi yai senbi yai adugi mathakta sanana Sri Vishnu gi murti haijinduna sem saba Sri Vishnu ni hariba pongning thosopha khokhombagi yai ase meidingu garbani wasta Kristapta lising amaga satret nifuda pongning thau mahipalna khudol tawkhibani masigi warolde moirang koremgi kumde sok lising amaga satruk humphunithoi ingen tha ahanno Kristapta lising amaga satret nifu July gi ani suba sayon gi thangja taba numitta pongning thau khokhombagi yaibo ningthemga pongning thauga kuchuda phaminnabada piye warol asida ningthem hairibase meidingu garbani wasni aduga pongning thau asina maming mahipal kawi amaromda amuk meidingu singthang khombade Madhavi sampradayda Vishnu natrabaso Sri Vishnu gi langon natraga sayon ama yauraga laningba lai singa punna latminnaba yabagi apiba leibanina
masana pamjaba Sri Govinda nirapan tauduna Kristapta 1984 da latkre aduga Govinda haiba mingthol ase Sri Vishnu gi amasung magi sampurna avatar Sri Krishna gi sumaming ne adubo Rajarsi Bhaigasandrana senbi ai sagon naba Vishnu ri medingu sigi sana khutta leiri Wangkai Binindramna Nimandi Vaishnava Sampradaya Samasta leivase medingu singthang khombana Madhavi Vaishnava Sampradaya da singsen nengke mahakta sunate atai maitai masa kaya so Madhavi Sampradaya da punsin ngadaba leirame maramasina medingu singthang khombana Wangkai Binindrambo Madhavi Dharma Sampradaya sida Kristapta 1934 nithoi gi anganba matamda laiming pibiki hairiba sigi I paudi Waikong Laisram Lamkhang gi kumsok 1934 subna ahum wakching thagi mangani Kristapta 1934 nithoi gi January gi ahum suba chayon gi irai taba numitta leipak ki nagun lauthoknaba mi khebekpo Wangkai Binindram na chingbana pukhri da nagun hapiye asumna Wangkai Binindrambo Madhavi Dharma Sampradaya da chingsinke aduga mahakasina ningthau phambalbo maidingu singthang khombada kathokpa ngamkiba magi thamoi adugi singamdraba laman amatoli haina maidingu sinalaman koknage khanduna ningthau gi lai oina thamleba sanana senbi yaida hijinduna saba Sri Vishnu bu Wangkai Binindramda mahakna nauna diksha lobiriba dharma dugi lai oina amasung ningthau oirambagi khudol oina pikirame hairiba Sri Vishnu gi piba matam masida senbi yai natraga pong ningthau gi yai asi hapani haiba sana muhor marifuna saba sanagi kwagok takhen khunu saba dudi yaude madudi maitai ningthau gi lan thum oina leiki amasung masi makha taba ningthau sing gi oina leirambadagi Maharaj Devendra Singh na Kristapta 1950 da Manipur dagi puduna chatkibani aduga madu Kristapta 1953 ta Bamon adhikari mayum Jagadham Saling Puren na puthoraktuna Chandrakriti Maharaj ta khusinnaki Maidingu singthang khombana pibiba Vishnu se Wangkai Binindramna mahaki mayum ingkholing liba Wangkai Pankai Pandongi ukrong yumpham maduda laisang saduna mahaki punsigi aroiba matam phawba latchakhi madugi matungda mahaki macha masu sing amasung matung tarakpa mahaki chada nauda singna Sri Vishnu amasung maitai umang lai singi maraktagi ningthaugi ayok akan oiriba lai sing adubo mathang latnarakhi Wangkai Binindramna Kristapta 1934 da Manipurda halaklaba matungda mahaki sagai macha singa taisinnanaba kanna honakhi amasung thabak to mai pakhi adubo hingliba mioibagi punsida han oisilakpagi maigai romda sangsenduna punsigi lamdang tenselakpa sidi kanana sukhak thingba ngamkhidri maram asina Wangkai Binindram so malem taibang pana sida khutum singna mapugi thogai iluge lakhiba do taibang mapugi lila thodang loba loiraduna khubang tingna hannanaba yahip takhre mahaki mayum Wangkai Pankai Pandongi ukrong yumpham sangai pat marugi lamdam masida saba maki sangai yumjauda Kristapta 1934 gi me thada nongakhi masigi I paudi wahengbam oklabagi kumsok 1934 supna manga kalen tha tara marini sagol sen Kristapta 1934 megi aroiba chayongi sagol sen taba numitta Wangkai Binindram siya asumna Wangkai Binindramna taibang mapugi khuyada sangkiduna taibang mioibagi laipak se thadokhi Wangkai Binindram telabasu sanglabasu amasung mikha thaba oirabasu mikha thadababu oirabasu matam kharadang Maitrabaki ningthau phambal phamduna leipak ngakpagi thodang loramba leipak prajagi awana kayada tengbang naba thabak toramba misak amane mahakna loriba leipak ngakpagi polom amasung ningthau oibagi kokthong adu
madu lopam thokpa misaktuna mamangda leplarabada mapukning tingna hak pumnamak kadu kathokhiba mabuk chen senglaba nupa amani mahakna tawjaba thabakki mahi chajabana Maitrabaki lepakki ningthau oiraba maman yamlaba potlam khara mahakki maran mathum oina phangjakhibane amasung mahakna phangjakhibado mahakki macha masu sada naudadagi suron singna mapa mapuna thambiramba mapot maran oina sagonnakhi tasengnamak wangkhai binindram goma miyoi amana Manipur itihas ki paringda leibiram liba si Maitrabak Manipur gi lemjana famne